Mira el escalador, ¿lo ves? También. Pero yo como también quiero quitarme un poco el sol del pelo, ya sabes. Sí, sí, sí. Por protegerlo un poco. Nos vamos ya. Puedo yo en medio. Voy a hacer primero una de... La película de... Por eso, que pasa más. Ahora ya no. Ya me recuperado. Pues escalar esto como Ahí va para abajo. Fuerte, ¿eh? Fuerte, fuerte. Vamos a ver y empezar a hacer mejor. Va muy bien, ¿no? Un poquito. Sí, de momento las puestas un poco de... Vale. Hola. Vale. Hola. Se puede hacer todo lo que queramos, ¿eh? Sí, puede. ¡Saludar! ¡Hola! Os voy a coger entrando. ¡Saluda! ¡Ah, del castillo! No sé cuántos miles. Si nos quedamos, tendríamos que detrás de la muralla estarían las sierras de Duarre y en esa dirección. Vale, no, vamos a ubicarnos por aquí. Tienen camiones para subir las piedras, ¿no? Vale, bueno, pues esta es la puerta de acceso. Aquí habría seguramente un pantócrato en este. Porque si no, ya no mantienes la esencia del
¿Qué será? ¿Eh? Que la gente viene a agarrarse las piedras, como están a este lado, que vienen a agarrarse. Sí, sí. Solo tendríamos ese vano de allí. Están cubiertos de un material que es conocido como alabastro. Es un material que se hace del yeso, es un material bastante frágil, así que bueno, no es el alabastro original, no es el medieval. Este se colocó en la restauración que se hizo a principios del siglo XXI. Que por cierto, no lo he comentado, el castillo de Loarre fue declarado BIC y en interés cultural. ¿La preparamos? La verdad. Tú sube tranquilamente. No, que corriendo no va a salir. Está para pocos meneos. De opio. Estaba dividida en 5 plantas, pero a día de hoy solo se puede pasar a otro. Entonces, a ver, albarrana es un término musulmán, ¿de acuerdo? Y en sí el término indica que la torre de este castillo es una torre albarrana que ya fuera de este primer término, ¿de acuerdo? Como es la torre más alta, bueno, sería como torre de vigilancia para continuar los musulmanes de Borea y de Persia, ¿no? Claro, a día de hoy no se puede llamar. Ah, no, marca a la derecha. Mira, hay que recoger las... Estamos grabando para la tele. Sigue andando, sigue. Vuélvete, ahora vuélvete. Originalmente, a la hora de la construcción de este castillo, es una torre albarrana que ya fuera de este primer término, ¿de acuerdo? Como es la torre más alta, bueno, sería como torre de vigilancia para continuar los musulmanes de Borea y de Persia, ¿no? Claro, a día de hoy no se puede llamar... Originalmente, a la hora de la construcción de este castillo, es una torre albarrana que ya fuera de